N'uyu muvuga yahoze arongoye umugambwe CNL, yagumye ari nyankamugayo, aracari nyankamugayo. Noneho ntiyashobora no kutwitwarira atari nyankamugayo. Twebwe rero icyo twipfuza ni uko muri bwa bumwe bwacu tubandanya dukorera hamwe, izo nyankamugayo zose zikorere hamwe, uko bose batumiriwe kuza tugafashanya mu kurondera ya demokarasi nkeza-buntu twishinze, hanyuma bikagenda neza. N'uwarimo ntawamukumiriye, ni nyankamugayo. Ego, agahigihigi ntikaheze kuri uwo yahoze arongoye umugambwe, ariko yibuke yuko uburongozi bw'umugambwe si itongo rya ba sogokuru na ba sogokuruza umuntu yamako imyaka yose. Arasubiza agatima mpembero, yibuke imyaka yamaze mu burongozi. Mbere muti mwavuze ko ubuzima buzimvye mu gihugu, muravuga ko hari ibintu bitagenda neza, ati none murizeye ko hari ikizovamwo, mwiteguye gukora iki? Ego, twabivuze, ubuzima bw'igihugu n'abanyagihugu ntibumeze neza, hariho byinshi bitagenda neza. Ndazi ko namwe yogira mushike ngaha kwiyunguruza bitaboroheye, no gusubira inyuma bitaborohera, kubera ca gitora atakihari. Murazi kandi muramaze kubibona yuko mu gihugu hagati yuko ubukene buriho bwuzuye. Muravyumva ukuntu imanza zicibwa, ukuntu zigenda, n'abarongoye kino gihugu bahora babivuga, si bishasha, mbere bakabogoza na bamwe bamwe kubera izo nkoro. Muti murizeye ko hari ikizovamwo nivyo twavuze? Hari ikizovamwo, turavyizeye ko hari igishobora kuvamwo, kubera iyo ivyiyumviro biserutse mu gihugu, iyo ubutegetsi buhari bushaka gutwarira neza abanyagihugu, ico gihe ivyo bibazo vyashikirijwe bateza kubitorera umuti kugira ngo bashobore kubandanya batwarira igihugu, batwarira bose, ata bibazo bariko barabatura igitondo, umugoroba. Ariko hari igihe bishobora kugorana. Mwavuze muti ikibazo c'ibitoro kimaze imyaka 5. Yego, none igihugu kibuze amadovize coronka ibitoro bikwiye gute, ko ibitoro bigurwa amadovize? None ya miti yo kuvura uwugwaye yoboneka gute ata amadovize ariho, kwigurwa n'amadovize? Vya bindi vyose twubakisha canke vya bindi vyose bikugwa hanze dukoresha, vyaba ari mu buzima bwa misi yose, vyaba ari ivyo gufungura canke vyo gukoresha mu bindi vya nkenerwa, ko vyinshi biva hanze bigurwa amadovize, amahera injabuka gihugu, njabuka amazi, vyoboneka gute igihugu kitagira ayo mahera njabuka amazi? Twebwe rero twatanze umuti, twavuze umuti, ivyo dusaba leta, iyo dusaba amakungu, iyo dusaba inyankamugayo, twavuze ivyo dusaba abanyepolitike, aho bose bari ngaha muri kino gihe bafite ijambo bavuga, ivyo vyokurikizwa nk'uko twabisavye, umuti woboneka, hoboneka akoyoko muri kino gihugu, abantu bokwiruhutsa bakavuga bati ashi. Mugabo bidakurikijwe, babirengeje ko uruhu rw'amazi, bizoguma kwa kundi, tuzoguma muri vya bibazo, tuzoguma tutaronka ukuntu twiyungurutsa, tuzoguma tutaronka ukuntu dushobora kwibeshaho, ubukene buzobandanya bwiyongera, nta kizohinduka. Nutagwiza umwimbu, nutatunganya igisata cyo kugwiza umwimbu ku buryo bigenda neza, nitutakora kwa gutunganya ivy'ubutunzi bw'igihugu ku buryo abarundi bose baronka koyoko akarushirizo, bakaduza umwimbu, bakaduza n'uburyo baronka buvuye muri uwo mwimbu, bizotugora. Twebwe intumbero twayitanze. Ibisabo twabitanze, igisigaye ni ukubona ko ivyo bisabo bigiye mu ngiro. Bigiye mu ngiro, turizeye yuko ibi bibazo bizotora umuti. Mwasubiye muti nta mushinga amateka, nta mukenguza amateka, nta musitanteri mugira, n'ibindi n'ibindi. Muti mbega ntimuzava mutaja muri ayo matora? Ati mbega, ati amatora niba bikagenda nk'uko, muzokora iki? Bizogenda gute? Ego, twababwiye uko amatora yagenze. Twe ntivyadushimishije, twaravuze aho dushikiri, aho duhagaze ku vyabaye mu matora, turashikiriza ivyemezo z'ivyo twavuze, mbere turanitwara aharekuwe n'amategeko, baraduha inyishu naho zitadushimishije. Nta bashinga amateka twaronse, nta bakenguza amateka twaronse, nta basitanteri dufise, nta babura amatari no mu ntwaro ntabo dufise bariyo. Ariko si kubera tutari tubifitiye ububasha, tutari tubifitiye uburenganzira, ni kubera ayo matora atatunganijwe ku mugaragaro ngo atunganye nk'uko Abarundi twese twavyifuza. Twarabineguye kandi twarabishikirije. Iyo umuntu aneguye ikintu rero, ikiba gisigaye ni ukwikubita agashi, ni ukwisubirako mu bindi biringo vyimirije, bigakosorwa, bikagenda neza, agatunganywa neza ku neza ya bose, hamwe ibivuyemwo bose bavyemera, bati ibi vyavuyemwo twese turavyemeye, nta gahigihigi dufise, nta kangonongono dufise, ati ibi ni ivy'ukuri. Bose bakavuga bati dushize intaha yishize, atari kubera igitsure, atari kubera amategeko, dushize intaha yishize kubera uko vyagenze ari uko nyene. Twebwe rero ico tuzokora, tuzobandanya dushikiriza utunenge twose tuzobona dutuma umunyagihugu adatunganirizwa neza, dutuma ubuzima bw'igihugu butagenda neza, dutuma igihugu kidatera intambwe bishimishije, butuma igihugu kitava mu bukene buzura inzara. Tuzoguma tubishikiriza. Tufise umwizero yuko nawenu ntawe ushikiriza ibintu inshuro imwe, inshuro zibiri, inshuro zitatu, inshuro zitanu, hanyuma ababijejwe ntibavyumve, ntagire ico bakora. Nibatagira ico bakora nabo, amajwi ava mu banyagihugu, ava mu banyagihugu. Abanyagihugu nibo batanga amajwi. Yego, mwasubiye murabaza muti, mwavuze muti amatora yagenze nabi, ati mwahanuye leta ivyo izokora, ati itunganywa ryiza ry'amatora, ati mubona nk'uko mwarihanuye rishobora kugenda neza? Ati itabaye neza mwokora iki? Twe twahanuye, nabivuze, twibaza yuko tubwira abatahura kandi baravyumva. Mu biganiro tujamo hirya no hino turabivuga, no mu manama tujamo turabivuga, n'iyindi migambwe irabivuga, si umugambi CNL gusa, bose baravuga uko babibona. Twibaza ko tubwira abumva. Twibaza yuko igihugu kizaho gitunganya amatora meza ku neza y'Abarundi twese. Turafise icizere ko bizoba. None burya mu Burundi kera ntiyahora umugambi umwe? None mu nyuma ntivyahetse vyavuye bigahinduka, hakaza intwaro y'imigambwe myinshi? None ivyo vyovyo vyobuzwa niki? Erega nta wama hahandi, nta wama hahandi, oya, nta wama hahandi. Nivyo tubipfuriza, nivyo twipfuriza igihugu, nivyo twipfuriza indongozi, zuko zitokwama hahandi, ko Burundi butokwama hahandi, ko twoguma dutera intambwe, dutera tuja mu gutorera umuti ibibazo vyose bihanze kino gihugu, harimo n'ico kibazo cyo gutunganya amatora neza. Ubundi yagarutse ku vyavuzwe ko ata baduserukira mu nama nshinga amateka na nkenguza amateka twaronse, ati none mugiye guhinyanyura iki? Twabishikirije ibi nyene twashikirije, twavuze ko twifuza yuko amatora aba ari amatora meza, atunganijwe neza, aserukiwemwo n'imigambwe yose, atawukumiriye, kuva hejuru gushika hasi, gushika no muri twa tuzu tw'amatora. Ni mwibwirizwa shingiro biravugwa yuko mwibwirizwa abagize utuzu tw'amatora haba harimwo abaserukira imigambwe yose canke imigambwe mikuru mikuru iri mu gihugu. Icunjana ijambo. Hari impinyanyuro iruta gusaba yuko hoba gutunganya neza urwego rujeje gutunganya amatora kugira ngo ayo matora abe meza gusumbayo? Nibaza ko ata mpinyanyuro iruta iyo iriho. Iyo niyo mpinyanyuro ikomeye, kuko turi mu rugamba rwa politike. Politike isaba yuko igihugu gitunganiriza abanyagihugu bose, ku neza ya bose, ku neza ya twese, kuko iyo habaye ibibazo abanyagihugu bose bahura navyo. Burya n'abibaza yuko bimeze neza, ibi bibazo birabashikira, kuko barafise imiryango hirya no hino, ruguru ku gatumba. Iyo ibibazo bibateye ku gatumba, baca bikora kuri ba bandi bari no mu bisagara, bari mu nzego, bati: "Nyabu nibi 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 nibi." Yego, twibaza yuko tugira bumva, kandi bama bavuga igihe cyose cy'uko bashaka igihugu gitunganijwe neza, giteye imbere, mbere coshika kuri ya mbona kazoza yamara gushigwaho. Ijya mbona kazoza nayo ntiyoshikwaho hatagiye amatora ateguwe neza, abantu bose batiyumvise mu nzego, abantu bose baterereye icumu ry'ubumwe, badatereye umuganda mu kubaka igihugu. Twabibabwiye, tubabwiye ko twifuza yuko ubuzi bwotangwa ku neza ya bose, kuba hakoreshejwe ubumenyi n'ubushobozi abantu bafise kugira ngo bigende neza. Nk'ubu nk'akarorero, igihugu giheruka kugenwa ngo gitware ishirahamwe ry'Ubumwe bwa Afurika. None iryo shirahamwe ry'Ubumwe bwa Afurika coshobora gutunganywa neza, iryo shirahamwe rigatwarwa neza ubu hadashizwemwo abantu bafise ubumenyi n'ubushobozi imbere? Ahubwo tujya tugira ko dusabe yuko no muri iryo genwa ryo kurongora ishirahamwe ry'Ubumwe bwa Afurika, Uburundi bwogenda nk'igihugu cose, bugende nk'igihugu, ntibugende nk'umugambi uri ku butegetsi, ntibugende nk'umugambi watsinze amatora, bugende nk'igihugu. Mu bikeneye gukorwa, hariho benshi bafite ibyo bashobora gufasha gukora bishobora gutuma ibikorwa by'iryo shyirahamwe bigenda neza. Bazobagene bataravye imigambwe, bataravye aka na kariya gakumira, ahubwo barabe ubushobozi n'ubumenyi, kandi bizogenda neza. Babigize gutyo bizogenda neza. Hariho ubajije ati: "Uwahoze arongoye umugambwe CNL," ati, "yarakuwe ku burongozi." Yego, yaratwaruye, ariko muti ntiyashizwe. Yego, ntiyashizwe, kuko yaranatwitwariye mu sentare, ntayinyuzwe. Muti none, ati nta kuntu mwogerageza mugasubira hamwe kugira ngo bizogende neza? Erega mu mugambwe CNL naho habayemwo impari, nta bice bibiri biriho. Umugambwe n'umwe, CNL, ufise n'uburongozi bumwe n'indongozi zimwe zizwi kandi zemejwe n'amategeko. Kuva uburongozi bushasha bukijaho, twarashikirije yuko imiryango yuguruye ku nyankamugayo zose no kuri we wese avyifuza. N'uyu muvuga yahoze arongoye umugambwe CNL yagumye ari nyankamugayo, aracari nyankamugayo. Noneho ntiyashobora no kutwitwarira atari nyankamugayo. Twebwe rero icyo twifuza ni uko muri bwa bumwe bwacu tubandanya dukorera hamwe, izo nyankamugayo zose zikorere hamwe, uko bose batumiriwe kuza tugafashanya mu kurondera ya demokarasi nkeza buntu twishinze, hanyuma bikagenda neza. N'uwarimo ntawamukuru.